Rohingya Vision News. Aijja 12 tarík Októbar 2014, roibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Bormát Rohingya ókkolóre bondí banai rakón Mogor monsubár hórkotor uore diyan dibar towajjo. Arkanor mazé Rohingya ókkolóre noóde ilzam lagai mari féler ar toziya di bon gorí erér. Hóboror kúlasa. Bormár mazé bicí issá musólman ókkol tákede elaka ókkolóre edikari ókkolé lockor ókkolór duara giri rakiyéne Rohingya ókkolóre bondí banai raikké. Bazo elakar mazé mara dóra gorí bon gorí rakédde yó asé, muthé imigreconor Bangali moór lagat inkar gorédde yíanolla. Ítararé Bangladecótti bekanuni farái aiccé buli hoói boóut mottá hoijja goríbar moksód loi hámla goríbar kucíc ókkoló goijjé. Imigreconor edikari ókkol, címa sóin lockor ókkol edde bekanuni ettehadi lafanga ókkolé mili cótkora 90 gór Rohingya ókkol asé dé Arkanor fosín dhákor elakar mazé mamuli manúic góna nam di Bangali moór lagai dibálla boóut dilla kucíc ókkol gorér. Ei bosórottí cúru gorí biya cádir babote sowal, moót edde zonomor sowal gorí maincór nosólor tokka forók goríbar bazi ókkol gorér. Hókumote decór mazé Rohingyar wujudoré inkar gorér, ítara Rohingya ókkolóre Bangali hoói nam der, ze Rohingya une Bangali namoré inkar gorér, iínor bura asóror samna gorá forér. Rohingya hoóde nosóli koum ibá Bangali noó, hákikotot Bormár baccá zulumor zoriya hodún manúic okule farái cánti óiyer wapes nizor mirasi zominot aiccé dé yíanolla buli edún toóñca gorédde. Septemboror mazé maijjalóti Háwar bilor baáre talaci fara gorottí aite zaite manúic ókkolóre talac gorá cúru gorí diyé. Duanot, bazarot, hál zobinot, kéti hólat aáza goitté honókkan sabut hátot raká foré. Junottí loti Septembor fán 30cán farar mazé hámla goijjé ar zulum toziya diyé buli Arkan Projektor dairekthar Kris Lewaye hoiyé. Bormár hókumote monsubá uggúa yó toiyar goijjé, íbar mazé Seta hádde Rohingya ókkolóre fosón gorí kobul goríbolla diyán mouka diyé. Ekkán óiye dé Bangali kobul gorón, dusára Bangali kobul nogoillé luwar fisarat golón. Ziyánoré Rohingya tonzim ókkol edde insáni hókor dái ókkolé eteraz zahér goijjé. Bicí issá Rohingya ókkolór decóitta onor sabut ókkolóre ektorfiya hámla gorí borbad gorí féillé. Gór fura donor osól moksód uddá sabut nac gorí felón, ziínor zoriya Bormár nosóli Rohingya thóorito. 1 miliyónottú aró bicí Rohingya ókkol ehón koum edde musá forók gorí alok raikké dé endilla halotot asé. Arkanor mamela iínoré cántir sáte hál goríbolla ekkán rasta asé dé yían óiye dé Rohingya ókkolóre decóittar hók wapes gorí fúañ borabor hókor hókdar kobul gorón, ziyánor zoriya cánti wapes wujudotot aibar acá asé. Rohingyar namoré háñzaibolla kucíc gorédde iín hom abadi koum ókkolóre hefazot gorédde ain kanunoré mozbut gorí amolot noaní thík gorí hál nogoillé, ek nombor, UN edde dec bidecór somacoré diyé dé wadar kélafor hosúri edde toiyarir sáte soñi gorí táikke dé ICC re mukabela gorá foribóu. Dusára, duniyair beengottí modot dibar asé dé iín bekkún tiya gorái felaibóu dé endilla. Tisára, takotwar tijaroti ókkolór arang bángi dibóu dé iín bekkúno tiya gorái felaibóu. Nosól hótom karwai jenosaidor mamela yían hál nogorí nofaribóu dé endilla mozbutir sáte bana giyé dé kes boni giyé buli Civil Rights Movement zibá muthé mozlum koum ókkol niyai faibálla kucíc gorér, íbar zimmadar Muhammad Taher hoóde U Thei Lwin Uye hoiyé. Mongdor elakar fara hudunot címa sóin lockor ókkolé Rohingya hoiccá fuain ókkolóre dóri nái dé bagir dái loi aicá zaba asé buli hoi noó dé ilzam lagai zulum toziya gorát asé. Gaille Septemboror 25 tarikottí Oktoboror 8 tarik fán Mongdor uttore Mongnoma farattí dóijje dé 11 zon Rohingya uddúa loi oinno fara ókkolottí yó gura bura 35 zon loti dóri bon gorí zulum ókkol gorér. Ar thiañ fuicá yó hárilor, dóri raikké dé inti bicí icca maincóre edikar ókkole hósusi ziyalot toziya di mari félaiyé hoi andacá gorá zar buli hóboror nomainda ókkole hóbor diyé. Endila nahókot dóijje dé Welatongor U Forid hodé Ulating, bafor nam Bodur Rahman, 38 bosóroré címa sóin lockor ókkole zulúm toziya di foran zazzar óiye dé woktót Mongdor dhaktorhánat foóñsai diyé. Zehón foran giyói dhaktor Cho Momong Tinge biyaram loi moijjé hoi dostokot gorí diyé. Entekal ói giyé dé U Foridoré Oktobaror 5 tarikor din hazuinna 4 bazé Mroma Tongor hoborostánor mazé címa sóin fulic ókkole sóin táki Islamor dostur mozin dofon gorai félaiyé, lekin górwala ókkoloré honó hoóñsat nodé. Tulatulir Moulovi Soidul Amin, bafor nam U Sultan, 33 bosóroré yó címa sóin ókkole mari félaiyé buli hoi hóbor neillé. Endila aró hoiccá fuain tin zonoré 4 mailor címa sóin ókkolor morkosor mazé mari félaiyé buli hoiyé. Ítarar lacoré yó górwala ókkoloré gosái nodé ar hoóñsaró nodé. Septembaror 25 tarikottí Oktobaror 7 tarik fán dórat foijjé dé ítarar nam óiye dé Mofizur Rahman hodé Choi Miya, bafor nam Basa Miya, 40 bosór, Bendula farar, Hamid Muhammad Husein, 25 bosór, Bendula farar, Muhammad Iliyas, Nazir Ahmad, 23 bosór, Ongtibiya farar, Nur Muhammad, 28 bosór, Ongtibiya farar, Muhammad Mir Ahmad, 30 bosór, Ongzem farar, Soiyedul Hok Abdul Muttalib, 25 bosór, Foira bazaror. Yasar Arafat, Soiyed Husein, 28 bosór, Titona Kuasungor, Moulovi Inayatullah, Lukman, 47 bosór, Tementar, Saifullah Bodi Alam, 24 bosór, Tementar, Saifullah Husein Ahmad, 25 bosór, Tementar, Ali Johar Nurul Islam, 25 bosór, Tementa farar, Kamal Husein Abdul Malik, 24 bosór, Tementa farar, Amir Hamza Muhammad Hasan, 52 bosór, Ngerencongor, Muhammad Toiyub, Muhammad Yunus, 25 bosór, Fotega Diwan Ali hodé Garator Bilor, Muhammad Toiyub, Gura Miya, 22 bosór, Fotega Diwan Alir, Muhammad Shaker, 24 bosór, Fotega Diwan Alir, Muhammad Waris, Zahid Husein, 32 bosór, Fotega Noya farar, Moulovi Abdul Khair, Ahmad Husein, 33 bosór, Waicongor, Moulovi Soidul Amin, Sultan Ahmad, 35 bosór, Tulatulir, zibáre mari félaiyé buli hoi andacá gorá za, Hasanullah Abdul Kadir, 19 bosór, Kuentibiya farar, Fidan Ali, Muhammad Rashid, 25 bosór, Mehedi fara, Kuensibongor, Faruk, 21 bosór, Mehedi fara, Kuensibongor, Soiyed Alam, Kalu, 18 bosór, Netadongor, U Forid hodé Lating, Bodiur Rahman, 38 bosór, Welatong, íbaré yó mari félaiyé. Edikar ókkole bicí icca hoiccá fuain ókkoloré nicána rakí zulúm toziya di mari félaiyé dé yián dahá zar.